Тэнте тоо сүс түдөн бир, тэнте тоо сүс түдөн бес сылар дагы. Ага түйдө улу серитигер. Саха жону кыттыларын тулкады бат тоотунан, онна история керехеттеринен болалдар бо саллаттар соруктара. О салдан улухун историетин түмелин тандатагы салатыгар, 230 саллаттар соруктара каралда аталдар. Балар оттолоргар Андросовтар кең аймак икке галара эхелере болар. Андрей Иванович Андросов, онна кини брата Гавриил Иванович Андросов соруктара балдар. Бу Андросовтар икке насаны военный школны бүтербет. Очитоа кемге юрактэх, үлэхет жоннор сэриге хаджан жоннорогар гүстүк сур ялдар эвит. Онтан Гавриил Иванович сэри булу бир ийнине убайгар Украинага Коростин коракка сузбалы тидимген сурбут телеграммата бар. Онтон лакинин кытта бу сибяс быстыбыт. Бу уруктор отолоругар бу Кирвашавкин Игорь Николаевичтен билген харскатта да суох. Элбе гола кырбаган кыннар бияха тандага туястар ага устар деген. Он олор уалдара сурбут суруктара бар. Кини бу манна Бухругар адес наха улахан юрага хук гран баран кайдара кихи агам баран карагар көрөр курдугуна суруяр. Ол курдук. Мигин берестен ардагайтен уттак таганан көрөн ытарга анаталар дир. Ол дагынар син бир булжа түхүтө сивине сардак түхөрүн курдук дир. Онтон мине булжата түхүтө бу этин маска сааларын курдук дир. Бир дөртүбүттен өстөктө дөртүлөрдөн өлүү сүтү нахал бактир. Ол гынамарын мен бейм өлүм дей санабаппын. Хобу курдук сылжар этенге сылжан дойдубар төннүм ден биге эрелякмин дир. Ол гынамарын бу кара моор кытытыгар сылжан сурубу сургуттан келин кини сурук сурубатах. Онна Будеке сериге охтубут бадахта. Кихи бухруктар аган сорго сүрдэхан карастар. Тынты тогус сүз сүрбе бес аллаха түрөбүт. Эдеркен бағайы оғо Андросов Дмитрий Николаевич. Танды хетті кластағы сколотын бүтірі әттіғаны. Бір седателер курстаргер юреттіргі пытты, жоқ күске куракка. Онны тиен баран ыңырыға түбіхен пуронға бар бұт. Бұ уонағастағы оғо. Кине онно тиен кайда кайна бутын онна кайда часке ти битин тунан жонноргор сүрдө халбактык сурюр эбит онно бу кине сурюр очтого ого өйүн санатын кехи сого да мактай дагаган о курду кине бу бете о тотто тор серир тотто хеден жонун тугар сүрдан кахаллар Олар бу хуругар этер, тэнчи тогу сүтчө жүні сұллаққа атаржа қайын 19 күнге сұрубы сұругар хобы күрдік етер. Эхі меген өлөйден бұқатын ұты соңғы сол жаман дир. О куаған дир. Эхі олаққа туына сұрағар умнан да кебейін дейбет. Онан тұн инетін сөбілебет, ән туақтан, куабақтан бұлта дейбет. Ағатын болдығаны әме бұлтаңын жоңуна хат дейбет. Балта қарызасқаны Суасоқтақ балтын. Эн ол жонун келдер бүтті болтарын астаңын жонун аталор. Сүрді әғын ләқтек, ұрыққы бяғат олар ибаққа, менген кехилек көрсөріңден сұруяр. Онтан кені де бұ, түнті тоғы сүстеден төт сыллаққа атыр жақайын сүрбе үскіне сұруй, нұчалы хүрібі сұруға бар. Кені манна, анжас нұчалы сұругар, саханы адес көрбөт амыратта дебит. Фотортаты Стрекаскен Николай Николаевичтен кейіне бұстық ары көрсен астым дебит. Кейіне білейін бейді де бағыра елікебит, күрутын маңық әтенге хаджер ебит дебит. Тока оны кейіне бұстық көрсен барын ағарбыт ебит. Онта мен бәем ағыс төгіл күргігі керен тағыстым дебит. Алта үйістота бұ оттақ сәреге сылдабын ген сұрып бұт. Оғынан бара мен бұ армия олығын олық сербетім. Мен улакпын армияны кытта сетимге акпын багарабын деген суру еребит. Оны сөгөгө курдук. Мен 7 сантиметр улапыппын дебит. Эле хатыга сурбут. Оны миген мен быбы майкыбын бул армия 10 төгүл тупсарда деген сурбут дебит.
Бо Дмитрий Николаевич манну коттах сириге сылджан. Түнте тогу сүйс төдөн бесылақа берлинге тиесерилер. Оны берлинге хаджан егер бағылар. Ол алан баран Латвияға госпиталға сатан өлбіт. Кені жонмара барақсаттар оларын сүргін сүрдәғы чөйді кетияне жәжі бұттар бағылақ. Ол хаджан барандар бірге жерске сумкаға қалан жәжіндар бірді көхілдерге рөтоққа қаланын кәсіптерін Аргунов Иннокентий Васильевичтен кеге күгінан ұтту хаджан боланыр бұттар. Оны бұ танда музей керістік сәрбіттер. Эдеркен ого бастан бурготунан эннан ен елдерин турна сурбута эме сурда хантирене бийте санаркы ки суох бары ылы тоя күле оню баран елдер ятын курдуктар ден наха менектилер дебит мин он ол менектилердин хөссө хоргор кыр катамын дебит курдук сурбут онан тон бу манды кетеркен жондук суруктарын аган баран кие карастыр дагыны онан тон кинлер тустарынан бихе кепсиябы тахпытыне тропиттер билген суактар ким кепсияга демит бихе бу кең арагага тахара сатыбыт бихе бу хуруктар бу тортолор көрөсө бир интерене сурук бар бу советский союз героя Владимир Денисович Лонгинов жондоргор сурбут суруктарыттан соготок ордон калбы сурук копията болор Того копията дир болохатана Владимир Денисович фронтан жонугар сүрдө халбахтык сурыяр эбит. Огран баран бу төнте того сүз төдөн ки хылакан элдер өл бүтүн кенне гелерен инситтияк болон онна каралыта туак болон суруктар наа борту болбуттар. Ону бүтөй калбыт бодас көстөр көстөбөт калбыт суругу кене балта илүтө Денисевна Каркавина кыгынан копия оңортторан баран бу танда музейгер ыппыт. Бу манна биби Лонгинов суругун оголорго гына актарачыбыт. Онун үстүнө бу хуруктары бихе оголорго билихиндере сатыбыт. Кинлер сурдан тирер киллер. Оннагар бу хурга аган бир дакына бу киондук кеби деген ген токту ток бахалдар. Сыгана бахалдар. Оно там был Лонгинов сурогу наган баран кихе тохтур. Эми тох наха грамотный дек сурулды бут. Бирине тэкан нючалы сурдях грамотный дек сурулды бут сурог. Онна, бо эми эдеркен бай кихе тылга халбы тох бар племянниктарын. Каз бейдилерин аттарын аттан туран. Бо Лераны, кеме Сусаннаны, Анатолии, Очотабычка агулуру. Аттатылан туран барыларын, дробияларын, тоғыласпыт, тугу сатыларын тоғыласпыт. Оны бұ нефантаттар ден, орто қалмаға олар аймақтарын еме кеңдік сұраспыт. Оны бұ эфирін туана мен маңыға итеқпын бағарымын бағар. Ол кене сұраспыт кейтін білер жондор балдары болу. Кене сұрғын бүтігер тирскай ғоша адырығын жонуттан ұланғыт меха үйтін дебіт. Ол бұл кіне бүтігік сұруға болар, тойда қабу кәнеттен кіне оттақ госпиталтан таққан оттақ қыргығыға бұл ронешке фронға оттақ қыргығыға бұл Днепр кітігер отчетоға кінер уже келдір. Бастан Курске дұғаған тұн Днепр кітігер тенсерелер. Еті екі состақ содалла қыргығыларға қыргығы кінендігер туралылар еті кімге. Оны оттан халлад барастан қанттан біле, кені госпиталтан таққарға жәнетті сұрық сұрып өтебіт. Оны бұ тирскай ғошаны, әбтір кені аймақтарын, кемеме білер бұл, білейін-білен тұр ол тирскай ғошы бәйті оға болу, кені аймақтарын, оғылырын, сенлерін білер болы қатына, бұқа бағалыста танда музейгер білі жарыңыра. Біліңе көліне әдер әтчет ағадойды ұлу сәрейтін онна кенлер бұ әрі кіттілақтарын тұғынан Билен қаларын тұғығар беге бұ түмелілер, осколалар, ұхуяннар, итәтшілері, онына бұ үләйттері бары күш бүтін ұруқтақ бұт, онына бары түмсен. Бұ бейіреме оғы әтіргі дұлы дұғатын қылын бе тарайтақ бұтына ол да үшкей болады.